إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadith li dir, إن العين لتولع بالرجل بإذن الله حتى يصعد حالقا ثم يتردى منه. Dan sa hadith la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, lizie li afekte enn personn, biensir, par lapermision Allah, ziska ki sa personn la li mont lor enn oter, answit li zet so lekor depi lao. La ilaha illallah. Samem seki dan nou langaz nou dir, linn gagn lizie. Bannla inn met lizie lor li. Linn gagn bouri nazar, linn gagn move ley. Sa lemal la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, li pe ansegn nou enn selwi ki ena iman, ziska a ki pwin sa kapav fer enn personn ditor, si arive linn viktim de sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone enn personn ki bannla inn met lizie lor li, linn gagn move ley, linn gagn bouri nazar, sa inn porte lor sa dimoun la, biensir par lapermision Allah, sa li kapav fer sa individi la, li mont lor enn oter, li kapav mont lor enn montagn ki ot, oubien li kapav mont lor enn batiman ki konpoze de plizier bann letaz, kan depi lao, kan mo get anba, mo latet vire, oubien mem li kapav fer enn dimoun mont enn falez. Si pa al falez gri-gri, ki li fer? Li sote, li swisid li, li touy li. Dan enn lot hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, lizie, li kapav fer enn samo rant dan marmit e li fer enn imin rant dan kabar. Tousala li finn dir nou kifer? Pou montre nou a ki pwin seki apel kan mo'nn gagn lizie, li kapav fer mwa ditor, e twa enn selwi ki ena iman, pran prekosion pou twa, to madam, to zanfan, afin ki mo pa vinn viktim de lizie, pou ki an retour, mwa e mo lafami, mo al zwenn ladestriksion. Seki apel met lizie lor mwa, li vinn an de. Enn, insan arive met lizie lor mwa, e deziem, djinn arive met lizie lor mwa. Definision de lizie, se ena savan zot dir, lizie se enn regar, se enn bouri nazar, move ley. Se enn regar dapresiasion ki melanze avek lazalouzi de lapar de selwi ki ena enn move karakter. Lizie, mes chers frères, mes chères sœurs en islam, enn, kan mo pe get enn kiksoz, mo emerveye, mo arive etone, mo sirpri par sa kiksoz la. Apre ki ena, li melanze avek lazalouzi. Fer koumadir, mo trouv enn personn inn aste enn loto 2022. Mo trouv sa, mo apresie, mo kontan, mo dir, "O Allah, donn mwa enn parey kouma sa dimoun la." Eski mo'nn mal fer la? Larepons se non. Eski kan mo pe dir sa, mo pe anvi dimoun la perdi sa faver la? Non. Alhamdulillah, Allah inn fer faver lor twa. To'nn resi gagn tifi pou fer nika, to'nn resi lans to biznes, travay pe marse, to'nn resi aste enn loto, mo'nn trouv sa, mo'nn arive inspire, mo'nn motive lor la. Alhamdulillah, to'nn lans enn biznes, o Allah met barakat dan pou li, mo'nn apresie sa biznes la, li pe gagn boukou kas, e ed mwa, fasilit mwa pou lans enn biznes. Sa se dinn. Me lizie se kwa la? Se ke sa personn la, Allah inn fer faver lor li. Mwa, mo'nn marye, mo ena mo madam, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, mo pe anvi ena zanfan, mo pa gagn zanfan, mo trouve mo prop frer, mo prop ser, oubien mo vwazin, kouma li finn marye, mo konn li, nou tann dir lor 6 mwa, lor 7 mwa, mo'nn gagn nouvel ki so madam inn ansint. Mo koumans malad. Kifer mo frer, li pe gagn enn kikenn pou kriye li papa? Kifer mo ser, li pe gagn enn kikenn pou kriye li mama? Nou dan mem lakaz, mem fami. Mwa, mo pa pe resi ena enn zanfan. Li bliye ki Allah ki pe dekret sa koumsa. Me selman sa zalouzi la, ou kone ki fer li? Sa, tiabo li pa gagn sa piti la. Tiabo dan so vant mem sa piti la fini mor. Mo pe anvi li perdi sa faver Allah la. Me si mo dir, Allah inn dekrete pou li vinn mama, papa, bien vit, pou mwa Allah pa'nn dekrete. Or Allah donn mwa osi, sa se dinn. Isi zalouzi la, seki mo pa anvi li gagn sa faver la. Mo'nn fer demars pou enn travay, ok, mo'nn fer demars pou enn travay, mo pa'nn gagn li, mo tann dir mo prosin inn fer mem demars, li'nn gagn sa travay la. Mo pa pou dir kapav li pli kalifie ki mwa, non. Mo dir, inshallah, dan bann zour vinn, li perdi li. Ki li pa gagn sa li isi. Oubien si li rantre isi, ki li malad, li aret travay. Ena servi inshallah pou fer sa kalite dwa la kont dimoun. Savedir, by hook or by crook, li pou tir ou manze li. Li malad, ena enn zalouzi dan so leker, li pa kapav get ou. Youssouf alayhi salam, ki bann ki ti zalou li? Eski se pa so prop frer? Biensir so prop frer. Demin, enn dimoun ki ena sa karakter malsenn la, lazalouzi dan li, kan sa boubou la koumans monte, si ena pou pran enn kouto pou met ek so frer oubien avek so ser, li pou fer li, li. Me by hook or by crook, se li li bizin gagne. Li li bizin ena, twa to bizin pena. Faver ki Allah inn fer lor so prosin, li anvi faver la disparet. Mo lans enn biznes, mo prosin inn lans enn biznes, li koumans gagn klian, ki mo fer? Li pe vann briani, mo pe vann briani, mo koumans al invant bann mansonz lor li. E to kone li pe manz ek laviann konzele. To kone li pa lav so bann deg. E to kone lera inn rant dan so bann zafer. Pourtan manti la, me selman mo pa pe kapav get li travay. Mo pe malad. Ziska mem dan sa bases la. Ena mem bann selwi ki ena iman. Vizavi zot prop frer, belser, zot kouzin, bann dimoun ki dan zot fami, zot ena enn kalite zalouzi, enn kalite laenn, zot pa kapav get li. Li pa kapav get so frer, li pa kapav get so ser, ziska li al get bann sorsie pou fer travay so prosin. Li anvi trouv li soufer. Li anvi trouv li fer fait. Li anvi trouv so lakaz kase. Li pa pe kapav get sannla so misie apros li, aste gato pou li, aste bizou pou li. Kifer? Parski li pa pe gagn sa lakaz kot li. Li koumans malad. Li al get bann sorsie, bann mazisien pou fer travay sa belser la, sa kouzin la, sa kouzinn la, pou fer travay sa vwazin la. Li dir tou, mo fer met twa dan enn boutey, mo fer atas twa. Parski lot la pe gagn faver Allah, li pa pe gagn sa, alor so malad pe koumans monte. Mes chers frères, mes chères sœurs en islam, nou trouve ki de nos jours, ena bann dimoun ki, fer va dire lindi, dimans, li pa'nn fer nanye, li pa'nn fer travay lour, li pa'nn bat beton, li pa'nn al zwe boul, li pa'nn al mont montagn, dimans, li'nn zis dormi, li'nn repoze so lakaz. Eta ariv lindi, li koumans gagn bann febles, li koumans pa santi li bien, figir koumans vinn zonn, e dan bann zour avenir, so seve pe koumans greni, li dan enn letarzi. Ena defwa enn dimoun dan sa leta letarzi la, li pe sot sime ek so kamarad, li'nn fini koumans anporte, li pe ale, li'nn bliye sipa li lor sime nef. Kamarad la, oubien so fami dir li trap li. "E, to pa tourn loto pe ale? To pa tourn loto, to ti kapav mor la." Li'nn fini touse dimoun la. Li'nn fini malad li. Koumsa loto la, li pran li ale, li kapav mor la. Nou trouve dimans li pa'nn fer nanye, me lindi li'nn dan febles, so demole feb, so latet pe vire, li pa pe santi li bien. Ena plizier fakter. Kapav li'nn manz enn kiksoz, tansion inn bese. Oubien li kapav enn dimoun, li ena enn problem sikolozik. Demin enn dimoun kan li mont enn batiman, li'nn swiside. Kapav li'nn fim sintetik. Kapav so latet pa bon. Oubien kapav akoz garson. Oubien kapav akoz li'nn fer fait dan biznes, li al swiside. Pa tou zafer, li'nn gagn leker, li'nn al swiside, savedir oblize enn problem li'nn touse par lizie, non. Me selman, nou enn selwi ki ena iman, kouma nou finn dir, nou pa get kiksoz kouma enn kafir, nou, nou kontign marse enn tipe, parski nou dinn finn deza fini ansegn nou. Sa dimoun la pa'nn fer nanye, enn sel kout li pe koumans malad, li pe koumans megri, figir vinn zonn, mo dir koumsa li gagn lazonis, amenn li kot bann dokter, donn li medsin lazonis, li pa bien, seve pe greni, li gagn bann vitaminn pou seve, li pa bien, li gagn febles, donn li serom, pe res met serom, pe donn li lanpoul, li pa bien mem. Li santi li sifoke, li santi li malad, li pa pe gagn enn gou avek lavi. Li ti enn personn ki, alhamdulillah, li ti enn gran sef, li ti pe gagn 50, 60 000 roupi, li ena loto, li ena lakaz, li pa pe anvi, pardon, res dan so loto, li pa pe anvi res dan so lakaz, li anvi koupe enn kote, li gagn plore, li koumans strese. Dokter mem, bann espesialis oubien zeneralis, pa kapav kontign marse, ariv enn moman, fer MRI, pa pe konpran, tou korek. Fer scan, tou korek. Me selman sa dimoun la inn rant dan enn leta parey. Pa bann zeneralis, pa espesialis ki pou kapav fer kiksoz pou li la. La so tretman, li vinn dan enn lot fason. Li vinn dan enn lot fason, li pa drol, sa dimoun la inn touse par lizie, parski se so bann sintom, se parmi bann lefe ki enn dimoun amene kan li finn touse ar seki apel lizie. Donk, mes chers frères, mes chères sœurs en islam, pran boukou prekosion kont sa, parski pou gagn lizie, kot gagn sa? Covid, nou kone enn fason parle, enn dimoun ki'nn infekte, mo koste avek li, mo kapav gagn sa. Enn dimoun ki'nn gagn konzonktivit, lizie rouz ki kontaziez, mo koste avek li, mo kone, mo kapav gagn sa. Mo kone si mo enn personn, ki vedir kan mo pe sort deor dan enn freser, mo pa'nn met enn jaket, mo'nn al bwar enn glase, mo gagn kouran de, mo kapav gagn lafiev. Tel tel maladi, nou kone ki bann fakter ki amenn ver sa. Me lizie la, kot sa mo kapav gagn sa? Kot sa mo menase? 24/7 nou menase avek sa. Ki li swa dan mo prop fami, ki li swa dan mo vwazinaz, ki li swa dan mo travay, mo vize, mo menase de seki apel lizie. Mwa, mo res Port Louis, enn dimoun ki res Mahebourg pa konn mwa, li pa pou malad ar mwa li. Li pa pou zalou mwa li. Li pa konn mwa, li res lwin li. Ki bann ki pou ena tandans zalou mwa? Mo enn kontab, enn lot kontab kouma mwa. Mo enn medsin, enn lot medsin kouma mwa. Mo dan mo travay, mo kapav dan enn biro, bann ki alantour de mwa, kan trouv mwa pe gagn faver, pe gagn promosion, bann ki konn mo bann move, pe trouv mwa pe ranz mo lakaz, pe trouv mwa pe vwayaze, pe al Oumra, pe amenn madam promne, pe aste loto, bann ki konn mwa, ki pe trouv mwa, sa bann la ki malad avek mwa. Donk, ki mo bizin fer? Donk, mes chers frères, mes chères sœurs en islam, nou tou, nou an bezwin de proteksion Allah plis ki nou an bezwin de manze, bwar. Manze, bwar. Enn personn ki inn viktim, li inn touse par lizie, enn dimoun ki fer sagrin. Kan nou get Soso kouma li vini, mem met briani divan li, li pa pou anvi manze. Dir li nou pe al promne lamer, nou pe al kanpe, li pa pou anvi vini, li pou malad. Dir li, to kone ena pou al Oumra, li dir non, apre. Li inn fini degoute avek lavi. Li inn fini degoute avek lavi. Kouma mo fer, mo protez mwa kont sa? Kom labaz, ena bann detay, se res konekte avek Allah. Res konekte avek Allah atraver swalat, atraver zikrullah, atraver lektir Koran, atraver dua, atraver bann sadaqat, atraver nou bann koul, apre namaz fajar, apre asar e avan nou al dormi. Pran boukou prekosion. Ar mwa, mo madam, mo zanfan, parski sak pa kot mo ale, mo expoze a sa danze la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.